Kuthuri pen Dokmoka dak atovar kepamesenji aphan pura Assam Mala scheme pen tovar kasemar asai dengponbomlo. Bangso kasemarbom ahut Langchingbar alang roi along dolong mate bridge kasemarpon abangke memedet pusi hadak arat atum chethanpon rinti. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve block angkang kedo Men Kathar arong along non keklemponbom dolong along feet 40 kehut nangji adim along feet 35 ansi kehutpon chot titi lapen ahin an ke bengpet titi pusi hadak cheroktok arat atum nangthandun rinti. খুন্দাটো? এইটো খুন্দাটো হ'লে 11 মিটাৰ 300 হ'ল। 11 মিটাৰ? আৰু খান্দিবনে নে ইমানতে? এতিয়া খান্দিব নে নাই, এতিয়া ফাইনেলটো হোৱা নাই। ফাইনেলটো হোৱা নাই। এতিয়া চিমেণ্টকেইটা দিয়া হ'ল নেকি ইয়াত? নাই, নাই, একো দিয়া নাই। একো দিয়া নাই না? বৰিঙতে আছে। বৰিঙত আছে। বৰিঙতে আছে, মানে ৰ'দৰ কাৰণে আৰু হেৰি হৈ আছে। এনেইতো কিমান খান্দিব লাগে এইটো? খান্দিব লাগে, 12 মিটাৰ খান্দিব লাগে। 12 মিটাৰ খান্দিব লাগে ন? এনেই ড্ৰয়িং মতেতো 12 মিটাৰ। এতিয়া খান্দিছে কিমান? 11 মিটাৰ 300 মান হ'ল। 11। 700 মান বাকী আছে। অ। এইটোতো নাখান্দে আৰু? এতিয়া খান্দিব নে নাই, এতিয়া ইঞ্জিনিয়াৰ ওপৰবিলাকৰ অৰ্ডাৰ পালেহে আমি ডালাই কৰিম। অ। অৰ্ডাৰ নাপালে আমি নকৰোঁ। অ, হয়, হয়। ঠিক আছে। Lapuson ateng pulote labangso dolong keheno ta prangji angring thetan. Athe Langchingbar aroi alang, inglong alang, lang kethelo pulote ajur dorak lapen phere meme. Lasi KAAC kacharipon Doctor Tuliram Ronghang laso adim along nanglangdunra keklempon nangjivek ateng pen nangkasemar piponji aphansi rat pen kachiningri padopon. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KATV News.